Calcio d'angolo. Calcio. Dai, Ale! Silenzio. Sì? Chi che gioga? No so, lori, Caneva o Savona. Bello! Bello! Alora, giocano Lila Vale, Linda e Barbara Destra. Vai, Grigio! Perché in boca?